Welcome. Yeah. Welcome to Ouch Palagi Show. A veitokoni kina BSP Punjas kei Digicel, ni sema tu voli mai ena nomuni loma ni veivale, loma ni lori veitokei, taxi, na minibus. To those of you tuning in from your own homes, yeah, yeah, from your own bedroom, yeah, from your own kitchenity, all right, from your own bathroom. Oh, yeah, no. Yadra vinaka i mataqali. Yadra vinaka Ouch, yadra vinaka tamai Yavu, ni yadra ni mata vinaka na turaga, na marama, dou na gone yalewa, itokani ena mataka ni veiqaravi nikua. Dua tale na noda gauna vakarautaki ena mataka edaidai, na noda gauna ga ni veiqaravi. Vaka ni sa kila vinaka. Qori. Na veiyasai vuravura ni yadra ni mata vinaka. Vinaka levu. Na noda veitokani ena Ouch Palagi Show. Io, io, io. Yeah. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda na veiwekani, vei kemuni na tata, na nana, sema voli mai vale. Io. Keitou tukuna tiko na mataka nikua ena vuku ni iyaloyalo sa cawiri tiko ena noda vanua ena mona livaliva. Io. Ena vuku ni nodra sa vodo tiko ira na gonevuli ena boots, e dau tukuna. Io, ira na gone, ira na gone. Sa bera vakadinadina tiko gonevuli sa, ira na gone. Ira na gone. Io, ira na gone. Era vodo tiko ka laurai tiko na kena video. Io. Ena mona livaliva. Keitou sa veivakasalataki tu yani na veiwekani qo. Io. Ni da na vosa tiko vei ira na gone. Io. Ka da na vakasalataki ira tiko na veika. Io. E yadravi ira. Me rawa ni maroroi kina na nodra bula. Donu. Se vei Demi? Dina sara. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na gone ni na maroroi tiko na bula, vakabibi tale ga vei kemuni itubutubu. Io. Ia, dua tale ga na itubutubu vei kemuni na wekada. Na veilomani vakalevu. Meli Nacalevu, bula vinaka. Zeka Naia Vakasai. Io. Isiromi and Miriama Matasau, drau yadra, drau bula vinaka. Ni ko sa katolu Meli, Meli Nacalevu. Katolu gona, io, katolu, katolu. Bronze ni keitou na dau raica tiko o cei. Io. Ena imatai mai ni laurai mai na yacana. Io. Baleta me rawa ni appear vaqo, raica qo matai o ka qo, raica na yacana. Isiromi and Miriama. Okay, next. Raica karua, raica karua, Zeka Naia Vakasai. Okay, bronze, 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 Meli Nacalevu. Kali, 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 kali. Oh, David, Lisa, Suzy, Ulu ni vanua, vakanuinui vinaka ni vuli qaravi tavi. Mai Lodoni na mataka nikua. Lesi Tinai Tukana. O koya ka lima. Io, ni oti ga na sere qo, sa na sema, rogoca. Rawa ni semati kemuni ena 92.2 FM. Rawa ni vakarorogo live sara tu ga mai. Ena loma ni studio qo. Ena veiyasai vuravura cava, which destination you at? Okay. Which country maybe? All over the world. And download VTFM app. You can listen live. Ni oti na live stream qo. Iko rawa ni sema tiko ga na VTFM app, na nomu sa vakarorogo tiko ga mai me yacova ni siga ni keitou cava. Ni oti kece na siga edai. Oi, masu, nanumi tiko. Io, na nomu kaci ni siga ni sucu. Bula vinaka, bula vinaka, my sister. Io. Io, io, io. Qori, qori o Leslie Tinai Tukana. Yadra vinaka Leslie Tinai Tukana. Yadra vinaka, yadra vinaka. Bula, bula na nomuni comment. Bula, bula tale ga na nomuni qatu kemuni na wekada ni sema tiko mai. Right. Vakanuinui vinaka tale ga na nomuni qatu. E, siga cava nikua? Nikua na siga. Hey, today is Wednesday, Tuesday. Io, mataka? Mataka Constitution Day. Oh, hands together, hands together. Nil by mouth. Bula vinaka from USA, Teresia Dean, bula vinaka, bula vinaka. Teresa Dean. Teresa Dean. Io. Yeah, that's in Fijian, Teresia. Bula vinaka. Okay. Qori. Ni mataka na Constitution Day. Donu. Siga ni noda vakacagicagi. Io. E? Vakanuinui vinaka ni ko na marautaka vata na nomu vuvale. Io. Se na veivanua dou sa plan taka tiko beka vei ira na caka soqo. Donu. E maroroi tiko na bula. Donu. Tokoni tiko na veisoqo ni vuvale. Yes, sir. Na gauna qo eda sa raica, au a kainaka tiko na vei kemudrau veiwekani. Io. Io. Gauna qo sa da dui caka soqo ga vakataki keda. Sa sega ni vakai ira na noda tata. Io. Na noda bubu, na noda taitai i liu. Io. Era dau veilakovi. Veiraici. Veiraici. Io. Ra lakova na soqo qo, ke lailai se mani levu na ka tiko vei ira. Io. Era na saga me ra tiko kina. Io. Kila ni ra yaco yani vaqo. Ai. O, tamai ka sa tu qo. Io. Ena makubui. Kila? Io. E kauta lesu mai na bond kei na duavata ni vuvale. Donu. So, keitou sa vakanuinui vinaka na veisoqo ni mataka, kakua tale ni vakaulubale. Io. Gole vata na vuvale, na kena lai tokoni tiko ga na soqo ni vuvale. Io. Me vakataka na kena ena vakayacori ni mataka. Rosi ni Delana, yadra vinaka, vata tale ga kina vei Rosi ni Balagi, vinaka vakalevu na veisemati voli mai, vaka tu ga vei Ura Rabuka. Rogoca qo, rogoca, sa dusia, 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 dusia. For you, for you. Hey, Wanibuka, my man, Wanibuka Tailevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sekusa, Seni Lolokula, yadra vinaka mani. Okay. Mai. Keitou sa tekivu qo. Sema mai. Teresa Dean, love you guys, just made my day. I made you too. Ko sara me vakadewataki. Io. Qo e mai duty. Vinaka, vinaka na turaga na marama, qo na Alex Palagi Show, vinaka na veikabani Show, na mataka ni veiqaravi nikua. E tadi levu savasava, vinaka sara se ni dakai. Yadra. Alex, one day tamana qo vei Teresa Dean, love you guys. Just made my day. Au domoni kemudou, kemuni a bulia na noqu siga. Hey, Teresa Dean, love you guys. Qo sema sara tu mai America. Thank you for tuning in and also creating this involvement in our connectivity, eye to eye visibility, voice to voice soundability. So thank you so much for tuning in and putting this radio station into America and loudspeakering in your own homes. Rosi na caba tini ana vinaka. Sa bula vinaka Rosi, very bad in those ways. Se taita ga Josh qo na marama ni Kadavu qo. Io. Oi, oi, oi. Iko tu ga. Io. Yacova. Io. Yacova ni cava. Ni luva singlet. Katakata. Wara me lura ni kete. E sa vakanuinui vinaka vei kemuni sara, those of you tuning in Australia, New Zealand, America, Scotland, Niue, Norway, anywhere, nowhere. How are you? Everywhere. Everywhere. Yeah, yeah. Eh? Right. From tamata qo Scotland kei Niue, me rau kevaka rau sa na sema vata me sa na. So if you mix Scotland and Niue, it will be sounded like this. Yeah. Scottinia. Yeah. Scottinia. Io. Vinaka vakalevu mai Punjas, Punjas, English, English. Thank you, Bakers Fresh Breakfast Crackers, Perfect Butoni. Yeah. And BSP Unsecured Personal Loan. What? Digicel, come and play. Yeah. Don't. Let's play together. Right. Okay, Alex, vakadewataka mada qo, ni se bera ni vakadewataki nikua. Yeah. Na italanoa ni voli qereqere. Qereqere. Right. Sa volia? Blades. Blades, okay. Nona cakacaka e veisiga. Io. O Sakiasi. Qori. Na tolu ni cabe. Sakiasi job, job every day. Io. Is go in, go out, go in, go out. Right. Can't stop, re? Io. Vaka e dramica na vusi. Io. Na kuro babakau. Se na veleti babakau ni vosota. Always use his tongue, his pot when eating the babakau. Right, okay. O ame qo, baka ni cava, Rara Tabu. Io. Okay. Ouch, mada qo. Sa loloma tu yani mai na Hot Spring mai Ravoravo. Hot Spring is loving you guys in this territory. Hey. Okay. Vakadewataka mada qo. Vakadewataka mada qo. Se vaka mada vei iratou na wekada era vakarorogo mai ki, mai Lelagoto Resort mai Samoa. Dou bula vinaka na sema tu mai. A very good morning to Kesa Tinani, Io. from Lelagoto Resort in Samoa. Io. Faila mo fua, ela fo talofa me ia. Io. Ela mo hue ka a job bu. Io. Fa ela mo fua sina. Io. Aleka, tasia, amo, tasidua, tasilua, tasitolu, tasilua. Hey! Okay. Scott's finger. Okay. Okay. Mai, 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 mai. Mai tiko vei David and Suzy. Io, io. Vakavititaka mada na Titanic. Qori. Na Titanic. Io. Na kena vakaviti. Io. Mo ko vesuka. Io. O qai sega mo tenea cake. Vesuka tene. Vesuka tene tene. Se vesuka tenea cake. Okay. Io. Okay. Okay. Na cava vakadewataka mada qo, e kati koya na livaliva. It's got caught by electricity. Okay. Vakadewataka mada qo. Ia. Dau totolo na dau dramica na mena ice cream. Fast tongue, fast tongue. Fast tongue, fast tongue. Isa lai via loloma all the way from Sacramento. Fast tongue, fast tongue. Yeah, yeah. Oh, yeah. Okay, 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 okay. Oh, yeah. E matai, io, na culacula, qori, na asilika. Asilika, yeah, is good in putting in, yeah, the string on the holes, yeah, and tie it up, yeah, yeah, and then sprata, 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 sprata. Yeah, yeah, yeah. Okay, dogo, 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 dogo. Demesi, demesi. Demesi. Mai. Niu moce ena bogi, yeah, au qai tadrai kemuni. I sleep last night, I dream at you. I dream at you. You walking on the water. Semoni, keratou na nomu ilawalawa. Ia, ena, ia, Green Security mai Colo-i-Suva ena mataka ni veiqaravi nikua. So vakadewa mada ga nikua. Mataka qai talanoa. Demesi. Mai. Vakadewataka mada qo. Right. E lutu, se e dau vakalutu yalo ko wasoma. Io. Na toa tinatina ni Sakeasi. I only raise Sakeasi to make egg. I only raise Sakeasi to make egg. I only raise, yeah. I only raise Sakiasi to make egg. A cava qo na itoa? Bula tu nei tamana, na Kamila Saulekaleka. J Moi, vakavalagi tiko e qamuti out na vasua. So, the shell, qo ga, the shell swallow out. Okay, all right, okay. Tiko na qamuta. E qamuta na isogo na ligai Sakiasi. The door advertise Sakiasi along the walls. Okay, dogo, dogo. Io, mai, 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 mai. E tukuni ga ni rau sili vata tu ena tobu. They said they are welding themselves. Io. They said. Io. E vaqo, vaqo. Io. E rau vaqarai o Timoci. Qori. Vata kei Vetaia. They are looking for Timothy and Vetaia. Io. Qai rogo vaka mai na itukutuku ni rau a sili vata tu ena tobu. And they heard they are welding themselves. E totolo. Io. Na dromica me na ice cream. The tongue is fast. Yeah. Your tongue faster. Yeah. E totolo sara. It faster resto. E caca ribariba. E vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. E dau rairai vinaka. Io. Ni dau koti, koti, okay, e dau rairai vinaka. Io. Ni koti lekaleka mai o Buna. Buna looks like a witchcraft when the hair is short. Sa ni dau rairai. Io. Tukuna mai ni dau rairai o Buna. Buna looks like a witchcraft. E vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Thank you so much, Baker's Fresh Breakfast Crackers, perfect for Tony. BSP unsecured personal loan. Kei Digicel. Come and play. Au, au. Ouch, mama, na itokani. Okay, au, au, oti, oti. Mai, mai. Oti, oti. Vakota, vakota mada na rorogo. Io. Me vakadeutaka. Vakadeutaka. Mai, vakadua. Mai sili. E, sa cala. Wananavu, wananavu, wananavu. Ni marau tiko, marau tiko, vakanuinui vinaka na siga nikua kei na siga ni vakacagicagi na siga ni mataka. Dou vakila mai na waqa, dou vakila mai na waqa. Let the boat come inside. Ovisa kele mai. Police, stop it. Ni yadra ni bula vinaka, dau ni veiqaravi na noda vanua, sere ga mai nomuni. Mawe, mawe. Ha, ha? Mawe, me nuku. Tikolo, galu, galu, tikolo. Wei! Fiji FM, ura kece, vinaka vakalevu Isirailia, Buno Twitter, na itamana. Io. Vinaka vakalevu na sema tiko na tani ko Kesa Tinani, witchcraft ga o kabani atu. Ei, keri tale ga ni. Joana Qora, yadra vinaka, Buna Isa. Laina Calevu, vinaka vakalevu na sema tiko na tani kua. Isa, vinaka vakalevu. Io. Malo, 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 David, Lisa Suzy. Io. Amelina Gaunavou. Kesa Tinani, se dredre tu ga o ka qo. Vakavalagitaka, era dau nunu kai vakamataka na kai Ba. Io, io, io. All the seashells, io, which were eaten by Ba people. Wow. Kera seashells. J Moi, resto ga i yadremu. Ae. Isa, vinaka vakalevu na sema voli mai na mataka nikua, keitou sa vakanuinui vinaka tu na veiwekani qo. Io. Nuitaki ni marautaki tiko na noda veisemati ena veimataka kece sara. Kakua ni guilecava mo dau like-taka, share-taka, baleta na nomuni veitokoni vei kemuni sara ga ni sema tiko mai on this time. Io. Na nomuni veitokoni, listen to me. Io, io. Na nomuni veitokoni. Io. Kua ni tagi. Kua ni tagi. Ena vuka vakalevu na itosotoso. Sa nini, sa nini, sa nini, sa nini. Share-taka, like-taka, heart-taka, qai pam-taka. Hey! Sa extra tale. Extra, pam-taka, pam-taka. Sema na ia Mila, Nieni, yadra vinaka. Vakanuinui vinaka ena mataka vinaka nikua. Dou mai katalau na turaga qo ga i Samoa. Io. Vinaka sai. Isa, se daita ga Jose, qai chicken, one day mafatu. Io, asprene, apururu. Rogoca. Like-taka, heart-taka, share-taka na video qo. Io. Veitokoni tiko kina ratou na company qo. Vakanuinui vinaka tiko. Thank you so much for these three company. Io. Io, io. For these three sponsorship. Io. For allowing us to be shown like this. Io, io. You know, it's hard to find an egg of a dilio like this. You know, showing you like we're smiling like this. We want to share this laughter and to share this love to you. Be happy always. Happy always. And don't you ever underestimate anyone. Yeah, sure, sure. Mo marau, mo marau, mo marau tiko. BSP, you mind? BSP unsecured personal loan. Donu. Digicel Come and Play. What? Kei Punjas. Oh. Baker's Fresh, Baker's Fresh. Breakfast crackers, perfect for Tony. Donu vinaka sara. Cagi Ratu Junior. Na cava na gauna eda na veirogoci domo tale kina? Na cava na gauna eda na veirogoci domo tale kina? O sa vakanuinui vinaka. Eda na veirogoci tale kina. Eda na veiumani tale kina. Ena siga na mataka, na itokani Rocks Nabuta, Ouch Mama. Go Kurumudu. Teenagers. O iko. Sa veisau na yacamu, Teenagers. Qo na itokani ni moce ni kalougata, ni marau, ni marau tiko. Dems Kakai. Share, share, share. Ena mataka vinaka. Ni moce ni kalougata, ni marau, ni marau, ni marau tiko. Moce!